Terima kasih Sang Pencipta sudah menciptakan langit, bumi, dan seisinya. Semegah ini, seindah ini, kau tata dengan rapi. Pohon yang tumbang menjadi halangan bagi kami, tetapi kami tetap semangat untuk mencapai titik tujuan kami. Jalur yang kami lewati sedikitlah berbahaya, karena kami harus melewati bebatuan yang licin dan tajam. Tetapi kami tidak patah semangat. Bahu-membahu, saling menolong adalah kunci keberhasilan bagi kami, supaya kami bersama mencapai titik yang kami inginkan. Banyaknya sisa potongan kayu di hamparan sungai mempersulit medan yang kami lalui. Terima kasih Tuhan telah memberikan keselamatan bagi kami hingga kami sampai di tempat ciptaan-Mu yang indah ini. Dari perjalanan kita yang jauh tadi, kita mendapatkan hasil yang begini. Ada juga yang kayak gitu. Ingin kami ulang kembali perjalanan ini. Semoga di esok hari kita bersama ke tempat ini kembali. Pesan dari kami, jaga alam, jangan kotori alam, lindungi alam kita. Terima kasih.